Sinonxantathu ABC apho onamacala ngu-ABC, amacala u-AC ngu-7, u-BC ngu-24. Yi-right angle triangle ke ngoku lena, i-right angle ku-C ke ngoku. Masiyibone ngoku injani le nto xa siyizobayo. Sizawuqala sizobe le right angle triangle, lo nxantathu wethu. Seli cala ngu-C, akona ngu-C ke ngoku, sabiza u-A eliya, u-AC ngu-7, andithi njengoba betshilo 7. Sizobe ngu-hypotenuse yethu, siyihlise ke, izawuba ngu-B ke lo phaa phezulu, u-B. Eli cala ngoku BC basixelele ngu-24 ke ngoku, 24. Okay, bathi ngoku u-M yi-midpoint ka-AB, u-M usesiphakathini ko-AB, usesiphakathini, point M ke ngoku, usesiphakathini ngqo, kuthiwa yi-midpoint ke leyo. U-M icacile laa mga naluwana umga uyafana ke ngoku phakathi ko-BM no-MA. U-D ukwicala elinye kumgca ka-AB kunye no-C. U-C uzawuba kwelaa cala, usondelelene kweli cala lika-C, kwenzela into u-AD afane no-BD, abe ngu-15 lo mga ke ngoku. U-D ke ngoku icacile uzawuba lapha, uzawusondela mhlawumbi apho, uzawuba umga phakathi ko-B nalaa D uzawufana phakathi no-A no-D. U-AB, u-BD no-AD bazawufana, bakuthiwa ba-equidistant ke ngoku. U-A, u-BD no-AD bazawuba equal to u-15 ke ngoku. Laa mga ke ngoku ngu-15 usuka ku-D apho uyotsho ku-A, lo mga lowo naye uzawuba ngu-15 ke ngoku. Elaa cala zawuba ngu-15, 15 units. Sinikwe ngoku ubukhulu bale nxantathu, u-CDM, u-CDM bephi udikelwa CDM, leyana ngulowana ngonxantathu, lo nxantathu ngoku thina simhoyileyo. Apho ke ngoku singabonakalisa laa nxantathu ngehlobo luka-m square root n over p, apho m, n and p bazi-positive integers, u-m no-p ba-relatively prime. Apho ke ngoku ithetha ukuthi uyakwazi ke ngoku bohlulahlula, buya bohlulahlula uzawufumana i-decimal. U-m no-n, u-n akakwazi ukohlulahlulwa nge-square root se-prime. Sizawukwazi ke ngoku kuthiwa fumanisa m plus n plus p. Buyela nje kulaa nto ye-relatively prime, into yoba buya lohlulahlula inani uzawufumana inani, impendulo ene-decimals. Yiloo nto ke ngoku kuthiwa i-prime number ke ngoku leyo. Sizawubhala ke ngoku ngehlobo lee-coordinates ke ngoku le nto. Sayibiza laa point ka-A, mhlawumbi sawuthi ngu-7, u-x wethu uzawuba ngu-7, sawuthi x-axis yethu izawuba yi-y axis yethu. U-C ke ngoku nguyipoint yethu u-0 0, i-origin yethu, siqala phayana, izawuba ngu-7 0 ke ngoku. U-C izawuba ngu-0 0, i-origin yethu. U-B ke ngoku i-coordinate yakhe sawuthi ngu-20, hayi ndiyabhuda, izawuba ngu-0 24, 0 24. I-coordinate ke ngoku ka-M, u-M andithi usesiphakathini phakathi ko-B no-A, uzawuba ngu-0 plus 7 divide by 2, izawuba ngu-7 over 2. 24 plus 0 divide by 2 izasinika u-12 ke ngoku. Nantso ke sifumene ngoku zonke ii-points zethu. Yintoni ke ngoku sinofumana ngala macala? Siyayazi ke ngokuba i-right angle triangle le nxantathu or nxantathu ke lo. Bazama ufumana u-AB, safumana njani? Besizawuthi 24 squared senze uPythagoras plus 7 squared uzasinika u-AB squared, AB squared. U-24 squared ngu-576 plus 49 is equal to AB squared. 576 plus 49 Masithi ibe ngu-576 plus 50, yaba ngu-520, 626, kodwa ngu-649, iza ngu-625 ke ngoku. AB squared is equal to 625 ke ngoku. U-AB ngoku uzawuba yintoni? AB izawuba ngu-25 ke ngoku. AB ngu-25. Onke laa mga ngoku ngu-25 ke ngoku. Ithetha ukuthini ke ngoku? Lo ingumga phambi ko-B no-M izawuba ngu-25 over 2. U-BM, u-AM naye izawuba ngu-25 over 2. Laa mga uyafana. Mna ke yintoni yonye esiyaziyo? Sazi into yokuba u-M apha xa umhlisa kanjena, u-CMA kuthiwa yi-isosceles triangle. Siyazi kanjani loo nto? U-M uyajonga ngoyi-x coordinate yakhe, usesiphakathini ngqo phakathi ko-C no-A, 7 over 2 yi-average ke ngoku, sesiphakathini ngqo, yi-midpoint, ngu-7 over 2 ke ngoku le. Ukulaa midpoint, sesiphakathini ngqo. Loo nto ke ngoku izawuthetha ukuthi i-isosceles triangle zi-symmetric, amacala omabini azawufana, u-CM no-AM bazawufana. Yenza loo nto ke ngoku. Masizobe ngalo mbala wethu ungathi ubomvu. Izawuba yi-base ke ngoku ka-CDM ke leya. Naleyana izawuba ngu-25 over 2. Izawuba yi-base ka-CDM. Elaa cala, amacala azawufana ngenxa yalaa, ngenxa u-7 over 2 sesiphakathini ngqo. Siyalazi ngoku elaa cala, laa base ka-CDM. Sidinga ufumana eliya icala ngu-DM. Siyayazi i-right angle triangle phayana, 90 degrees phakathi ko-BM no-DM. U-DM ke ngoku uhla ngqo atsho phaa ku-M 90 degrees. Sawuzoba lo mgca wethu ke ngoku ubonakalisa uba perpendicular okanye 90 degrees. I-right triangle ke ngoku leyana. U-DM uba singamfumana ke ngoku, masenze i-Pythagoras theorem ke ngoku. Sino-25 over 2, sawusenza laa nxantathu BMD, 25 over 2 squared plus DM squared plus DM squared is equal to i-hypotenuse yethu ngu-DB, izawuba ngule 15 squared, uba ndiyaqaphela phayana, is equal to 15 squared okungu-25, 225 ke ngolowo. Sifumana ntoni ke ngoku? Sifumana DM squared. DM squared is equal to 225 thabatha 625 over 4, 225, masithi izawuba ngu-900 over 4 ke ngolwa. Bendiyibhudile ngoku kwividiyo epheleleyo, ndathi 900 over 4 yangu-125, ibizawuba wrong kade leyo. U-25 ngu-900 over 4. Ndizawuthabatha apho 625 over 4. 625 over 4. Bendifuna nje ubhala 900 over 4 kwenzela ndikwazi uzithabatha kakuhle, ndikwazi uziqoqosha. Zasinika ntoni le? 900 thabatha 625, zasinika 275 ke lo. 275 over 4. Sifumana i-square root yaloo nto. U-DM uzawuba ngu-square root yayo yonke laa nto. Uzasinika square root ka-275. 275 wenziwa ngu-25 ophindaphindwe no-11 over 4, over 4 ke ngoku. Sithi ke ngoku square root ka-25 ngu-5, square root 11 over 2. Nantso ke u-DM siyamazi ntoni? 5 square root 11 over 2. Ke ngoku uba singakwazi ufumanisa nje into enye, sifumanise ubude, i-height, ubude balaa nxantathu. ka-CDM, i-height. Sabe sigqibile ke ngoku. I-area yethu okanye ubukhulu bubonakaliswa nga-half base times height. Babe sazi i-angle ethile, singakwazi ufumanisa senza i-law of sines okanye i-law of cosines. Siyalazi elaa cala i-sine yalaa angle izawuba ngulaa high, laa opposite over i-hypotenuse. Laa opposite izawuba bubude bethu ne-hypotenuse yethu, siyayazi mos. Uba singakwazi ufumanisa nje laa sine, singenza njani ngoku? Bayasiqaphela kodwa laa nxantathu mkhulu ka-BCCM okanye BMC, mandiyizobe apha ecaleni kwenzele niyibone. BMC sizayizoba apha, BMCC. Basijonga yona, siyalazi elo cala 25/2, siyalazi nelo icala ngu-25/2, siyalazi neli u-BC ngu-24, sazi laa angle incinci phayana ngutheta le. Sizama ufumana usine yalaa angle uba yintoni, sine theta, kwenzele i-angle ka-CMD. Kodwa into esinoyenza, singasebenzisa i-law of cosines. Basithi senza utheta plus 90. BCM, mandizobe apha kwenzele niyibone, ingathi ineento ezininzi ke ngoku loo nxantathu. Stop. BCM yintoni ke ngoku le angle? Izawuba ngulaa theta lo ubana lo simfunayo plus 90, andithi theta plus 90, ngenxa yoba i-right angle triangle ke ngoku, u-DM at right at 90 degrees ke yena. Loo nto iza ngu-24, kwelaa cala ngu-25/2, neli cala ngu-25/2. Sisebenzisa ke ngoku le nto, lo nxantathu, singakwazi usebenzisa i-law of cosines. Singakwazi ufumanisa yintoni ke ngoku utheta, ubukhulu bukatheta. Sasebenzisa i-trig identities nje kancinci, kodwa sasebenzisa i-law of cosines. Niyayikhumbula mos, andithi? Sizawuthi ngu-24 squared, uba niyayikhumbula ithini, equal to 25/2 squared plus 25/2 squared over 2 squared minus 2 times 25/2 ophindwa no-25/2 ophindwa no-cosine yala angle ingu-theta plus 90 ke ngoku la angle yethu, cosine of theta plus 90, theta plus 90 degrees. Sakwenza ntoni ke ngoku? Kodwa uyayibona nje nayo ihlobo lika-cosine 90 plus 90 degrees, theta plus 90 degrees. Samfumana njani sine of theta ke ngoku? Hayi, sizawukwazi. Ndifuna ke ngoku niqaphele nje into enye, kunyanzelekile ukwazi uqaphela nawe loo nto. Buya ndikukhumbuze, siyayazi uba ucosine katheta imama senze u-x, ngasenza utheta, ucosine ka-x is equal to sine of 90 thabatha x. Ucosine ka-theta plus 90 degrees uzawuba ngubani? Theta plus 90 degrees uzawuba ngubani? Ngusine ka-90, 90 thabatha noba yintoni laa nto iphaa esiphakathi, 90 thabatha theta minus 90 ke ngoku. Loo nto izasinika bani? 90 basinika u-0 sine of negative theta. Uba niyakhumbula ngoku, siyayazi usine ka-negative theta ngu-negative sine theta, negative sine theta. Loo nto ke ngoku isinika ke ngoku bani? Ngu-negative sine theta. Sawusibhale usine theta ke ngoku phayana, sine theta, sibhale ngoku negative phaa ngaphandle, izosinika upositive phayana ke ngoku. Le nto isinika ntoni xa sesiyiqoqosha ke ngoku? Sizawufumana 24 squared ngu-576. Equal to 25 over 2 squared. Hayi, mandibhale, mandibe ndiyibhala nje ke ngoku. 25 over 2 squared izawuba ngu-2 times 25 over 2. Make, ndiyabhuda. 25 over 2 squared plus engu-2 times 25 over 2 squared nayo, 25 over 2 squared sin theta, sin theta. Into enyanzeleke nje sifumanise yintoni? Usin katheta. Le nto izasinika ntoni? Sino 576 kwicala lasekhohlo is equal to 2 times 25 over 2. Ndikhupha i-common factor nje phaa, khupha nje lo common factor, 1 plus sin theta. Sayiqoqosha njani ngoku senze lula? Singakwazi ke ngoku ima, mhlawumbi masithini, ima masiziphindaphinde kuqala. U-625 over 4, andithi sayiphindaphinda ngo-2, sawushiyela ngoku no-625 over 2. Masohlulahlula amacala amabini ngo-625 over 2, sizawufumana ntoni? 576 ophindwaphindwe kunye no-2 over 625 is equal to 1. Uzawushiya ngu-1 oshiyekayo phaa kulaa ndawo ka-625 over 2. Sithi 1 plus sin theta, okanye ngoku sin of theta, ndithathe lo 1 ndimse kweli cala. Usin theta is equal to 576 over 2, kuzawuba 76 times 2 ngu-152 plus 1152 over 625. Sinalaa thabatha 1. Maske ndiyenze u-625 over 625 kwenza lula umsebenzi wam. 625 ke ngoku, le nto nguzasinika ntoni? Loo nto ndizayenza apha ecaleni, 1152 thabatha 625 izawuba ngu-12, sizodibanisa phayana izawuba ngu-7, 4 minus 2 ngu-2, 11 thabatha 6 ngu-5, ngu-527 ke ngolo 625. Abanye abeni banoyiqaphela uba sisayigqiba nje lo mbuzo, ngosesawuphendule. Masuzobe ngolo nxantathu wethu ka-CDM apho besidinga ngoku ufumanisa intoni impendulo. Andithi besizama ufumanisa ngobukhulu. Siyazi ngoku CDM, ntoni siyaziyo ngo-CDM? Siyalazi elaa cala u-DM, sifumanise uba ngu-5 square root 11, square 5 over 2 square root 11. Ubude ngoku ka-DM, ubukhulu ka-DM. Siyayazi no-CM ke ngoku ngu-25 over 2. Siyayazi nala angle ke ngoku, sin ka-theta, sin of theta sigqiba ufumanisa ngoku uba ngu-527 over 625 ke ngoku. Yile nto sigqiba uyifumanisa ngoku. Singakwazi uyisebenzisa ufumanisa ubude ngoku, ubude balo nxantathu ke ngoku. Siyayazi ke ngoku sin ngu-opposite over hypotenuse ke ngoku. Masizobe ngoku usin katheta, opposite yethu over 527 over 625, opposite i-height yethu over hypotenuse yethu 5 over 2 square root 11. Singakwazi uphindaphinda amacala amabini ngo-5 square root 11 over 2. Safumana ntoni ke ngoku? Height yethu izawuba ngu-527 over 625 phindwaphindwe no-5 over 2 root 11, square root 11. Singakwazi ke ngoku Ukohlulahlula ngu-625 ngo-5, sawushiyelwa ngu-125. Sishiye ku-1 phaa phezulu, sibe no-125 apho. Ogqiba kwethu ke ngoku 527 ophindwaphindwe square root 11 over 125 ophindwaphindwe no-2, ngu-250 ke lowo, 250. Uzawuqaphela ubude ngoku obuya. Yintoni ke ngobukhulu balo nxantathu? Yintoni? Area ngu-half base times height. I-base yethu ngu-25 over 2. 25 over 2 ophindaphindwe ne-height ke ngoku, ubude sigqiba uyifumanisa ngu-527 square root 11 over 250. U-25 nalo 250 sawushiyekelwa ngu-10 phayana, sishiyekelwa nobani? 527 square root 11 over 2 times 2 ngu-4 times 10 ngu-40 ke lo. Bethe ngoku masifumanise yintoni u-M, N no-P plus P, apho M plus N plus P. U-M lungaphandle kwe-square root, 527 wam ngu-M ke ngoku, ayindithi M, 527 ngu-M, u-N square root 11 ngula 11 phaa phakathi, u-P ke ngoku iba ngula 40 ke ngoku. 527 plus 11 plus 40, 527 plus 11 538 plus 40 578. Sigqibile.